thlirtuhai ei welcome zing a, welcome, welcome. Le vawizan Oliver Zairemkung live stream dinga hun mi pek leiin hmasa taka ka lawm lut che. Ka lawm e. Hun hmasa taka introduction ei lang nei ding a, hma tieng peia ei thaw ding chu vawiin chun hla sak, hla sak hai hung pei char char ding ning a ta. A hmasa taka dingin self introduction, i umna khuo. Oh. U reng iengzam in nih chun tuta i umna hi khaw lam a na ti ka hril ding. Hun nang la pek la lawm ding a nih. Keini hi kan khawsakna tin la Hughes Valley, Pi Hmar Lusei a na. Pa, nu le pa hin mi la dampui a. Chun u reng hi pali kan ni a, pasal pahni le nuhmei pahni. Chun hi lai hin Haflong Govt College hin college kai mek ka nih. Haflong Govt College a, college kai mek i na, chun tu taka i umna i nang hril pek thei chun lawm hle a nih. Tu tak present address. Muolhoi, Muolveng. Muolveng. I hla sak ṭan kum mi hril pek thei dim aw? Hla sak ti hi, ka hla sak ṭan kum chu ka lo inhnik chu ka lo inhnik hlak, ka chin tieng tawkin hla sak chu kan hnik reng a na. Ana chu ka nu le pa hin an mi hnikpui rak naw a. Ti lei ti, ka nu hi chu a mi hnikpui tho. Ka pa hi chu hla mi naw reng reng kha na. Hla hi chu i sak khawma, i mei ti ding ngai pei rak lo um hlak a ni chu maw. Kha kha lei khan a muk ngai naw a ni chu. Ka hun hnik ṭan pei a 2018, 2018, 2020, kha, tin khan, ka leng sawm na, tuin 2022 in studio ngei recording kong thaw thei a. Chu chu ni le ni. Poi khawp el, nu le pa in lo hnikpui rak naw lei khawm chu ning a ta. Nu le pa in min hnikpui naw chu, ei fe tlawng thei bek bek ngai naw a. Amiruokchu vawizana ei guest thiem deu le a rawl khawm a mawi a, a ngai an hoi a. Nu le pa in hnikpui naw lei khawm chu ning a ta hi. Hma tieng ti anga hang fe hrat thei naw hi poi ti khawp el a nih. Hi neka hma tieng chu, hi neka ṭha lem hang sak pei dingin ei hang fiel a, chun a rawl khawm hi a mawi a, vawizan khawm hla ei hang sak tir ṭeu ding a na. Thlirtuhai, tu comment hai khawm in a ke leng sau naw ding a nih. Hla hung thlang ro, in hla thlang thlang kuo kha ei hang sak tir el ding a nih, vawizan chu. Chu, hla sak char char kha ni loin, kar le go pei ta, kar le hla hung thlang pei ta. Chu ding chun hun ei hang hmang ding ni raw se. A hmasa taka dingin hla i hun buotsai maw, um chun nang sak pek phawt la chu hnunga chun, hla thlang hai kha ei hang ṭan ding a si la ṭha ka ti. Oh. Ka nu hul deu a, ka ri tlang deu le khan. A muk ve na. Ti ve na. Ka rawl a lo ṭiam het khawma. Ka hari tol sing ei ta, ama khan san san, ama sa ka hung request ni sin la, ka lawm e, pa fel. Sak ti le. Ka sung leng zin, mitthla hin ka thlir leng na ta. An nang ri ro mei zam kara, o Kawlva leng ang chang ka nu. Luithli le ka ko che sing tu di ngai zo. Lengna tlang a dang vong vong. Lengna kar mang a lai. Kum ko so a zul sun ni tinin. Tu thu ai ang sam zo maw ka chen. Rau ta be in lang tir la. Luithli le ka ko che sing tu di ngai zo. Lengna tlang a dang vong vong. Aw ka lung di lengna tlang khi, chung hui vai leng thim ve la maw. Di runa rang in loin, lungleng bi ka hril dingin. Luithli le ka ko che sing tu di ngai zo. Lengna tlang a dang vong vong. Luithli le ka ko che sing tu di ngai zo. Lengna tlang a dang vong vong. Aw, ka ni raw se. Awle, i perhkung khan chawi zing la maw. Aw. A kar le la thawng ai ta kar le, chu, a zawna hung siem pei ding a sien la. YouTube-a hin official takin hla iengzam i lo upload ve ta reng reng a, aw, tu chena ding. Tu chena ding chun, tila official hi pathum upload sa maw i ti kha. Aw. Upload sa hi chu pathum pali an ta chu. Pali maw? Chu po channel. Chu pali laia chun. A recording sa um a chu chu. Sum a harsa deu lei khan ka lak dawk thei naw. Studio hai chu um tho a. I official takin hla pali chu i lo hang sie ve ta maw, YouTube-a. Aw. Chu chu laia mi hai chu nang le nangin finance am, a naw le sponsor tu che an um? Aw, tilang, ruol ṭhenkhat an tho hin an mi ngai naw a, til ka ti ruol ṭhenkhat hin, i mi ti ding chu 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 zat chu a naw le 500, 400 dam chu nung ṭhangpui ka che an mi ti a. Khu chun chi te te khan ka lak khawl pei a. A record ding hai chu ka hung thaw thei naw le ni. A naw le hma tieng pei a dingin iem project, a hla upload ding dan i lo siem ve? Aw. Ka nei nuol tila, ka nei pathum pali vel hi chu i upload nghal ding hi un ka sie a maw. Chun love song kha pahnina part kha chu, an naunu hriet zingna dingin hla an phuok a, chu chu an min sak tir a. Pathum chu a um zing. Chu hai chu ieng channel am upload i tum a? Pathien zara ka dam le, Tuesday Thawleni hin pakhat chu hung upload chu ka tum a nih. Nangma channel ngei tiro? Aw. A ṭha e, lawmum, vawizana i guest hla a hung upload ding a nih a, ka thar vel. Vawizana i screen-a in hmu angin Oliver Zairemkung YouTube channel a nei pei a. La subscribe naw ei lo um a ni chun lo subscribe pek dingin ei hang fiel a. Chun kar thara hla thar ei hang hmu ngei ei hang beisei a. Chuteng khawm a share-na tieng pang khawm ni sien la, ṭhang lo la seng dingin thlirtuhai ei hang fiel ni sien la. Le keima tieng panga inthokin hla ka hung thlang nuom a, Lal B. Lalsanglienin hla a hung sak ṭhapin ka ko ti kha kha i hang sak pek thei ding a. Ieng e pute, i ruol ka hriet tieng thei naw ba. Ṭhapin ka ko ti hla kha maw. Ṭhapin ka ko. B. Lalsanglien la sak maw. le i sak thei ding a chun kong request tawp chen raw se. A chang zat chiram chu ka hriet ding maw? Oi, hriet chen chen ka sak ang. Ka rawl hi an furak naw ve jan chu chu. I ve ding ka ri tlang deu le khan mi lo hre thiem hin la. Sak ka ti de. Hlim lai ni hai inkar ngam an le. Sawrthlapui le siar an pawt rui. Tore, an sang bet a nih. Ka rawl phak rak mai. An hnuoi deu khawma poi naw maw te. Ha? Oh, poi naw, poi naw, poi naw. I ti dan dan. Hlim lai ni hai inkar. Hlim lai ni hai inkar ngam an le. Sawrthlapui le siar an pawt rui di Bawite. Hlim lai ni ngai he zuli, ka ngai em che di. Ṭapin ka ko kir zo naw e. Hui va leng thim chang thei lang aw. Bil lei hung sawnin ṭap lai pu nang vang ve kan pu mi di. I thu ti ei tu rem lai khan Parte. Sui lungruo tui ang a dam ni nau ang nui. Kan nghil za vang nau ang ṭap lai, nei sung hmangaina hrilin. Ṭapin ka ko kir zo naw e. Hui va leng thim chang thei lang aw. Bil lei hung sawnin ṭap lai pu nang vang ve kan pu mi di. Pu khan i raw se. Le, le, ṭha. Comment iemani zat ei hung suklang ta. Ma tieng pei a ṭul a poimaw hai chu ei hung hril pei ding ning a ta. Hmar Official hotupa Hleitir Hmelṭha ti hla kan sak. Ana ke line sak tu ding a na. Mi lo dik pek sien la, I guess. Hla tam tak i hang sak tak kan beisei a. I hla sak lai po po, i hla dit tak i nei chun i mi hang hril pek thei ding a. Hla dit tak. Hla ka sak tin la recording chu ka thaw ta, hla dit bik hi ka zuk la nei naw, hla hi ka la nei hlawm reng reng ti lang recording hi ka la thaw hlawm a, kha kha lei khan zuk dit bik ding, zuk thlir bik ding ka ti chu. Ka mimal a chin chu ka la hriet naw tawp ka ti chu. A poi naw, a poi naw, ṭha. A nal bawk a ni la ni ka ta ding chin chu. Ma tieng ei hang fe pei ding a na, i comment hai khom kha ei hung sound out pei ding a na, tu khom lo zat lo ding. I comment hai kha pakhat khatin ei hung suklang ding a nih. Skip um ṭhak lo ding. Annawleh hla sak mi i ni a. Hla sakna hin iem nangma tieng pang a harsatna i nei i mi hang hril thei ding maw, entirna dingin sinus lei nei lei dam. Annawleh hla insang deu leia hnukna thei, thil tam tak harsatna dam ei lo nei. Thingpui tieng pang khom ni sien la. Chuhai chu nanga tieng panga la i sakna hin harsatna i nei ve hri am? Hla sak tin la, buoina bek bek chu a um hran pa chuong naw. Zan hi ka meng sawt thei a, ka phingpui hi chau ngun a, ku chu ni le ni. A ṭha, lawmum chu a ni chun hma tieng pei a, ei khawm sin la hla. Vawiin chu hla tam tak ei hang sak tir khawm a. Ama tieng panga harsatna a nei naw ti ei hang hriet a. Lawmum ei ti hle a nih. Hang fe ngai te, inchunga tieng panga hin te, ieng chen am tu hin inchuk ve ta ti ei hang hriet nuom bawk a. Inchuk tieng pang hi tukum khan HS first year 11 kha maw. Subject pathum kan exam a, pathum kha kan exam ta naw a. Chu chu, tu chen hin result chu la suok naw in ka hriet a. A suok pha chu min pass tir awm tak a na, 12 ding a ni le ni. Second year. Oh, a ṭha. A ṭha lawmum. A naw le Hmarhai hi hla sak thiemhai hi ei chawimawi tawk hriet ve am aw, nang ngaidan in? Aw, zuk tin la, tulai chu chu, a hma nek khan chu chu inchawisang khawm ei thiem ta a, a in support tu in ka hriet ve chu. Chu khela a hma a nun kha ei hmang ṭawk ṭawk chun ei changkang thei naw ding chu ei hriet sa reng a na. Chu baka tulai chu chu, inchawisang, indawmsang ti hi, a hma nek chun chu chu ei changkang ding tiin ka hriet ta e. A naw le tuta question nawk ding hi, Hmarhai hi, hi neka hla tieng panga hma ei sawn thei dan ding a i hriet hai mi hril pek thei ding maw? Hmasawn dan ding tin la, inhnikna hi ṭul reng reng a. Chun hla mi ding reng reng hi chu mi nghawk khawp ei ṭul hlak a. Ei khawm an mi hnam thel kan bar in um na hai a. Ni tinin an mi chir khum ral hlak a na chu kan hnikna hin a hne ta reng reng a. Inhnawm ka fe hai chen khawmin hla hi chu ka sak ran a na. Chun hla hi inhnik thar tin la, aw, inhnikna kha ni tak a nih. Ṭha e. Tuta ei hung sie zing Hmar Official hla hung tlang i hang sak pek thei ding chun lawm hle a tih. Hmar Official Hleitir Hmel Ral sak tak. Aw, sak thei ka tih. Ana chu. A hla kha in puma ka sak hlak ni lei khan ka by heart naw thei a. A chang khat amanih, a chang hni amanih ka lo sak khawm a, a poi naw reng reng maw. Sak ka tih. Hleitir hmel mawi hmel mawi. Hleitir hmel mawi hmel ṭha. Mawi bik ei zalen nun a. Hmangaina a hun tawk ang le, i lai lungril suklawm a ti. Ka lungril sukhlimtu i ni. Ka lunglai hlu zotu i ni. Nang ngei hi ni Mawite. Ka hmangai chu. Ka guitar hin dik rak na le her dik ṭha ka ti. First time na ni le, ei le nervous thim le. Ka le khan mi lo hre thim inla. Ka hung sak nawk ding a ni kha. Nangma thu thu. I la sak thei ding a la poi lo a. La dang det ka hun pu cha maw pute. Kha chu. Ni kiting le a remchang le. Ro se, ro se. Poi naw. Hi question a ni a. First-a ngaizawng a nei am, inchuk ma tieng ieng chen am an chuk ti le kum iengzam an ta. Ngaizawng. Oh, ka nei. Tleirawl lai tak chu chu. Ei nei a chun, inchukna tieng hi, tuhin HS second year inchuk ding mek ka nih. Chun ka kum kha, ka la naupang a, kum 19 ka tling chi tu kum. Pai hla hmasa taka dingin um ka sawt lungleng. Ka hung request. Oh. Ka sak ta ni sien la maw pute. Oh, i sak khom ni sien la, request a ni an ta i sak nawk. Ka ruolpa mai chu ka live hma an thawk a, mi ti pek reng an ta. Dek nawk ka ti. Ka saw lungleng ni. Ka saw lungleng zun ni. Mitthlaiin ka thlir na thla. An lang ri ru mei zam kara. Ol vale ang chang ka nu. Lui thli le ka ko che sing kun di ngai zu. Lengna thla a dang vong vong. Lengna kar lam mang a hnai. Tun ko sawn a zul sun ni tinin. Tu thu ai ang sam chu maw ka chan. Ral thla bekin lang thil la. Lui thli le ka ko che sing kul di ngai zu. Lengna thla a dang vong vong. Aw ka lung di lengna thla khi. Chung vui vai leng thim ve la maw. Di runa rangin loin, lungleng di thu hril dingin. Lui thli le ka ko che sing kul di ngai zu. Lengna thla a dang vong vong. Ang po ka ni ro se. A ṭha e. Love song sak hlak i ni a maw? Oh. Nang a tieng panga ei Pathien thu awi le love song hi an kalna um i hriet ve am? Ei Pathien, zuk tin la lai takin chu chu ka hril thiem naw ang deu nel. I love song khom hi hmangaina hla tho a na. Chun Pathien hla khom hmangaina hla ve ve tho a na. Kei a ding chu chu an kalna um chun ka hriet rak nawh. Tin la, Pathien hla hi chu biekin hai dam ei va sak zeu zeu tho a. Love song chu hieng hun hmang, HSA hun hmang hai mani hin ei sak a. Kei a ding chun chu an kalna um ka hriet rak naw e. Ṭha e. Ei Pathien thu awina le an kalna um hriet naw. Maw. A ṭha kha chu mi ei ngaidan ei hang lak a nih. A ṭha lo. Hla sak lai a la dit tak nakie la en sak ta ding sin a. Hun kha le chen kha ka hung sak rawh se. Hun kha le chen. Thil pakhat chu, Bilal Sanglien hla sak tho a mi. Phu lo di ṭhapui ti hla kha i hriet am aw? Ka hriet a chu, i mi ti ding ka sak bek ngai naw maw hi hla kha chu, ka ngai tho hlak a chu. Ka sak thei ding chu. A poina hi an hung hlang hi maw. Hun kha le chen. Ka hriet naw ba hun kha le chen hla ti si chu. I hriet naw chun ei skip ding naw rawh se, poi naw. In phalam um e. Muosawt lungleng bei phawt ro le. Ei sak am an ta tu khan. Aw, ka sak zo chi. Ka kha, ta ei sak. Ka ruolnu tu vela hung comment nu kha maw. Ya. Aw le, aw le. Tu vela Catherine Tete ti hi ka ruol lai chu chu a fel tak tin la ama kuoin a phut tak an la. A mi sponsor tel ka ti ama inthawkin. Poisa sum chi te te mi pek khan hla ka hung record thei a nih. A fel, a fel hle a nih. Fel pei dingin ei dit sak lo se. Sawt ti vong a na, tu kha ei zuk sak zo char a, a dang khom i hung thlang thei a ni aw. A zuk sak zo chi a ni lei khan, a dang khom i hung thlang thei a ni. Kei a ding chun chu, ei Hmar hla sak thiem, Bilal Sanglien hla hung kha, thlang ro poi thang na ka sak thei tawl lo ngai a chu. LR Zote collection. Lam hotupa khom hung thlang ve. Aw, chu ka ti reng a ni maw khem. A kha dai si lei hi mani. Kan te a fie ta maw. Em blur tar tar reng a ni maw. Ka star pa ka hung lut e, hotupa. An live zatin an hre tlang tawl vong a. A mak te aw. A host pa ending tawpin ka um. A ṭha reng reng. Umkhawsawt vong an hung thlang a maw. Poi naw, tuin Umkhawsawt hla ti hla sak ta rei ta. A dawt a dingin Bilal Sanglien a hla hai khom kha ni sien la. In nuom nuom hung thlang ro, ei sak tir char char ding a nih. Ama inthawkin hla tieng panga hla sakna harsatna a nei naw a, vawiin chu hla kha ei rawn tam deu khom. Ei guest, ei fiel pa, ei guest in a mi hriet thiem ding a hang ngai ti. Lai bei tir char char ding a nih. Awle. Sak ka ti, Amir Khestu chi chu a chi dang a nih. Thu a mawi hlak a chu. Poi nem sak naw ka ti. Ka sawn leng zo ni, mitthlain ka thlir na hla. A lang ri ru mei zam kara, kawlvalen ang chang ka nu. Lui thli le ka ko che sing kul di ngai zun, lengna tlang a tang vong vong. Lengna kar mang a hnai, kum ko sawn a zul sun ni tinin. Duthua iang sam chau maw ka chan, rau thla be in lang til la. Lui thli le ka ko che sing kul di ngai zun, lengna tlang a tang vong vong. Aw ka lung di lengna tlang hi, chung bui vai leng thim ve la aw. Di runa rang in loin, lungleng hi thu hril dingin. Lui thli le ka ko che sing kul di ngai zun, lengna tlang a tang vong vong. Chen khan ni raw se pute. A bik takin eini Hmar nauhai ang ti bek ei ti. Hmar nauhai hla sak thiem. Tum i ngaisang tak Hmar nau laia ding bek ei ti maw. Love song khom ni sien la, gospel khom ni sien la, ngaisang tak i nei sun na. Hmar hla sak thiemhai chu i zuk ngaisang ding ti bik em chun um na, an reng chun an thiem chu ka ti vong, ka ngai phawt hi chu. Ana chu sang ding ding ti sin chu. Pu Mortimer hi a nih. Ama hi a rawl nal ka ti bek bek, Pu Mortimer hi. Hla sak hlak i ni bawk a, hla tieng pang hi ei hang awn tak ding a nih a. Solfa hi te em, ieng chen am i lo phak reng reng, i hriet thei ti maw? Solfa. Solfa hi kan chuk naw tin la, ka u hin min chuk tir hmet a chi te, ama hi solfa inhnik, solfa lo thaw thei lei khan a thiem tel ka ti. Ka zuk ti phak thum ni lo. A thei lei khan, a min chuk tir hmet a na chu chu ka sunzawm naw reng reng a. Kan hnik bek naw bawk, ka pai naw bawk, ka tha bawl hlak a ni chu. Kha lei khan ieng chen khom kui kan chuk naw ni solfa hi chu. Solfa hi ka ngai poimaw khawp el a, bik takin ei Hmar hla sak thiemhai ta ding lem. Thiem ngei ngei hai sien la ka lo nuompui hlak a. San chu solfa hin iemani chen chu hla a dingin mi a ṭhangpui nasa khawp el a. I la naupang bawk a, hma tieng pei a, junior bek pa zingin ka dit sak che ni sien la. Chun solfa i hung thiem a ni chun kha taka khan i rawl hmang dan ding hai khom kha a hung ṭhuoi sa ngei ding che a ni leiin, a hung thiem ngei dingin ka hung fiel che ni raw se. Ei first time nana, ei la nervous u le. Ei ruol khom ei ti takin siem thei lo. Nervous kha chu mihriem a um lo thei lo. Amiruokchu kei char, vawiin chu kei char an mi a ni ti a ṭhang lang a maw, kan pe a. Kha ei thei tawpa ei hang thaw kha a ṭha a nih. live voi khat i thawna a nih a. Tu chena dingin thei ram i ngai ve a. Ieng thaw chi am a nih, a naw le a thlirtu comment hai kha i lo en hman naw khawm tam tak um a tih. Pen ka hung suklang sung sung a. I live stream a, i promotion ti ngai ti maw. Hienga inchawisang tuna ei hung thaw hi. Ti lam i ngai ve reng reng a. Phu lo kan ti a, kei a ding chun chu chu. Iengkhawm ei la ni naw bawk, ei la ni naw bawk. Chu bak a hla ei hung sak ṭan ang chauh a. YouTube-a ei khawm hin, ei mi ti ding ei la sak khawm hin, mi khawm hin la hriet naw lei hin. Inphalam khawm a um ka ti, ana chu chu. Ka lawm a ni la nih. Inphalam lai zingin ka lawm. Nakin promotion ka hung ti vut a hoi a, ka ṭawng suol deu a hoi a, promote. A ti ngai te, ei Hmar sak thiem hai promote na dinga hi platform ei hung hawng a nih a. Hi ma ting pei khawm ni sien la, vawiina ei guest artist YouTube channel khawm a nei ve a. Oliver Zairemkung maw. Official in hang sie ve a. Subscribe, ei la subscribe naw a ni chun lo subscribe pek ei ta. Ma ting pei khawm a support tu pei ding a nih ti chu ei la suklang sien la chun ma ting hla recording ding iemani zat a nei bawk a. Lo sponsor nuomtu dam ei lo um a ni chun iengtik lai khawma kawt an hawng ding a nih ti chu hmasa nei lang suklang sien la. Kang thar la hin hla khawm release ding a nih a. Chu Oliver Zairemkung YouTube channel lo visit a, lo en ngei dingin hmasa fiel lai lo siem ta lo sien. Guest pass le thiam lo lo te, ma ting pei a, hla sak thiam pei a. Ti ngai dam kang pei ding ei ni hrim a nih. Ei ni am, kei khawm ni lang. Ka thei tawp kang suo ding a na. Kil tin, kil tang mi hai maw, ti ngai ti. Daikil kara um ka nih lo in ti hai chen khawm ei fan dawk ding a na. Mani chun, kei hi lung promote a ti tu khawm ei ring a. Ni chun hma ei lak ding a na. Chu a ding chun nangni thlirtu hai khawma hma mi la pui ding. A hmasa fielna ka lo siem ni sien la. Ei la sak thiem hai po po. Ei live stream a hin ei la promote tum pei ding a nih. Nang le kei support tu poimaw hle a nih ti chu ei lo suklang naw raw se. Oliver i thiam ta lo. Hung lut man chau a nih a, hmel ṭha si. A sak thiam bawk. Ma ting pei a hung pei tak tak bawk. Zan in vat vat ta rawh ti a ṭha khawp el. Mihriemin ei sietpui chu ei hriet seng a, amiruokchu ei zuk ban thei naw hi tam tak a um ve a, hi vawiina ei guest khawm. Ka meng sawl leiin ka thingpui hai a chau hlak a tia. Chu ding chun hi Catherine te in zan in vat vat ta rawh a hung ti. Lo zawm ngei dingin ei guest hi. Hla hi mawi hung buotsai hlak. Nangma ma hi. Hla sak ding kha lo ring zing sien la. Chun emaw electric hung thi ni. Hla sak lo. Electric a thi a. Tu comment khawm ei skip naw ding a, rengin ei hung phawrh lang vawng ding a nih. A tam tam a hlawm tam. Emaw chen comment box hung phawrh lang ei ta, a chu zo hla ei sak chu dawng a nih. Hotupa hi zo chu ra ding hin, Ṭhangpial in ti kha ka hung request le, a hung sak pek thei ding am? From Aizawl, Mizoram. Aw, ka sak thei kha kha chu. Aw, sak thei chu, tuin a sak nghal la ṭhang. Chan tawp khuonu leng ro, reng ka tuor thin. Phu lo ngai a ṭap a, a rangin ngai hi. Chan tawp khuonu leng ro, reng a lo chi. Ṭap ṭap a tuor hi ka chan tawp a lo ni. Inleng ṭhang velin min la khawm. Lunglai ruok a hung le, ei ang i thar pei. Kira lam le naw, i rem si naw chun. Hring khawvela hring dam, a leng kan sum naw. Hmangaina chun ban hrui, a ei leng lai khan. Sakang ṭhe zai reng reng, ding ka ring naw che. Sin khawm rai ra kan ring, i tum an sang si. Val dang ṭhang vel nan rem lo thu i min hla. Dit lem ṭhang velin mi phala khawm. Lunglai ruok a hun le, ei ang i thar pei. Kira lam le naw, i rem si naw chun. Hring khawvela hring dam, a leng kan sum naw. Oi, po kan ni ro si. A lawmum. Paite comment hai hi, ema chan lang. So, ai de, tlangval confident deuin. Sak pei ro, i rawl hi a nal hle a nih. A mawiin i thiem i, inzak naw rawh bai. Inzak ding um naw reng reng. Thiem ka ti pa lo ni zing. Tulai PYF chawlkar an hmang a, hi mihriem khawm ei hang hlawm, chule ei hang hlawm chu ni nga ta, tuhin an hang ṭin sup sup chau a na. Ei hang hung pei ding hang ngai ti. Rama hotupa, Dite ka ngai am che ti kha, lungsiet tak sak rawh se aw. I sak thei ti maw, Dite ka ngai am che ti kha. Kar lam hmanga hla lo dan. Chang khat vel chung sak thei ka ti. Kar lam hmanga hla, Muzapuiin mi lo dan, kan lengna phai khawlai tu. Sun ring mi lo, Dite ngaina ka saw, ka Dite ngai ka saw. sakhmel tuok ni reng a sawt ngei. Dam ka dawng thei naw ni te, ni te ka ngai che, ngai zuol che. Tlun sin dam sin khom, ka lunglai sing mit la tu, a eng mawi an mawi siu na. Ka hlimpui em el, hlau ka thlir li mel hla, lung ka ruolpui thei chang si. Di te ka ngai em che, sakhmel tuok lo ni reng a sawt ngei. Ka dawng thei naw ni te, ni te ka ngai che, ngai zuol che. Oi, poka. Hello, me boy, hla request hung sak a, ka phur ta lo a. Bu khom ka la pa pai ne. Ei lo ma chu, hop ma ma ka ti. Hop ma ma ka ti. Ei lo chu ne to min to. A muk thei. Ka ti. Ai, ro la nan ta lo, Esther LBP. Utupa, Aim in Life in dam thei ding am. A sak thiem. Wisa lo mai. Aim in Life. Hung in dam che sa. Ka aim in life tak chu an sang naw a. Mi ti lang phalam hi wa. Assam Police. Assam Police an el. Mihriem hi ei inhnikna zawng ei lut phawt an chun, ei tha fanin, ei thil thaw nuom zawng a lo ni phawt a ni chun chu maw. Kha lampui khan ei fe a, ei tlung lamin ka hriet. Ei thil thaw nuom rak lo hai, by force ang deu a, a tu ei va thaw pha pha le. Eini tieng panga hrat nawna mi pek rawp hlak. Ei thil nuom zawng taka ei hang lut hin, a phurna khom a mi pek a, thafanna khom a pek a. An hnuoi an sang an na. Ei thaw thei thei po kha ei thaw ding, ei thil tum kha. Ei char char a, ei hmu ma kha thaw ding. Ei ni, ei kha, ei hang hriet a. Bulan khom, Assam Police hung ni ngei dingin, sakna ei hang hlan sin la. Oh, ka lawm e. Utupa, ei guest pa hi an lang fie naw baka, fie deu an lang thei sin. Lawm um baka. Hang bilna khom lighting pang kang ring deu a. Chun blur khom a blur deu a. Net hi a chau pha pha le hin a blur hlak a nih. Bye bye ro le. A go. Bye bye, ang tulan zo der. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye, ro ti le. Lawm um taluo. Ieng comment ei hang hmu pha pha le hin ei lawm hlak. Amiruokchu, a hril met ka tih. Mihriem hi mak tak chu ei ni e. Comment ṭha rak naw ei hang hmu pha pha hin, zuk skip a, a naw le, ngaituo ta lo ding ei ti hai khom hin a ni thei ngai naw. Mihriem chu a chin khom ni sien la, a lien khom inpak lawm seng ei nih a. Hma tieng pei khom comment hai hi hang fimkhur met hlak inla, ei ti naw zawng maw. Ei hla sak thiem lai khawm ni sien la, mi tu tu khawm commenting khawm fimkhur hi a ṭul hlein ka hriet a. Mi ei sukchau thei a, mi ei sukhrat thei a nih. Ding chun eini a bik takin Hmarhai ei hang infiel thar a nih. Lo thiem rak naw a ni khawmin i comment soisel el loin comment law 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 kha a ṭha lem ding ang an lang a. Chu ding chun hma tieng pei comment hai fimkhur taka comment pekna khawm hma hang la nawk zuol inla. Kei char ka tina ni naw, ei hla sak thiem hai khawm ni sien la, YouTuber hai reng reng, comment lo petu hai ta dinga. Le suk ka den sa. Lo ding den nei ngai te official ka lawm che. Like, Isaac Ramdinlien. Thiem ka ti pa. Ka thu le la an la ti kha hung sak lo se. Pi Lalsang. Perhung chu an tak deu ding a. Zawlkhawpui lam ṭum ti ka phut ve na. Intak ni. Zawlkhawpui lam ṭum tin ka phut ve na. Hmelṭha chung chung ngaknu leng an tam nge. Sienkhawm ka chan ding an leng ve naw. Hril hai ngei lem lai hin. Ka thu le la naw. Ni tung le varang kan vai hi. Hieng zozai ngaknu le ngai lai hin. Kei ka ta ding leng ve na maw. Mi leng lal ngur nun val naw chu. Mi chir khuma in min si naw. Val saki le val lungmawl hai ta ding. Leng ta rel khawm a awl lawm nge. Ka thu le la naw. Ni tung varang kan vai hi. Hieng zozai ngaknu leng hai lai hin. Kei ka ta ding in leng ve na maw. Sienkhawm sui lung ka pang bik chuong naw. Mani tung taw van zem la tawng ka ta. Kei mi ngai lo val len ngaknu hai hin. Duthusam an tawng bik reng am. Ka thu le la naw. Rang kan vai hi. Hieng zozai ngaknu leng hai lai hin. Kei ka ta ding in leng ve na maw. A ṭha e. Host pa ka ngaisang pek pek. Yes, sir, LD te, ka lawm che. A hringnun khawvel inṭhena ti hla Bill Sanglien in punin a sak kha ka hung request a nih. Hi i lungrila mi lo inchik pek hlak la na ke le. Ma, pu kan bai sak zo char a ni leiin. Hringnun khawvel inṭhena ti kha i lungrila mi lo inchik pek hlak ding che. Ka hung lut che Robinson Hmar, Hmar ṭha. ngai an hoi de aw. A thiem taluo. James Joel hla kha sak tir ta la hotupa, please. Khom kha i sak thei ding na i lungrila lo saving la, i ma comment box la sak. Oh. A net hi a buoi met e ti na ma chu. A blat hlat a ma. A buoi na. Hi le khan chu a fi lem dan. A hung kang ta na. Pu Lalsinlienthik, Pathienin hma ṭhuoi sien la, ta ding a malsawm la. Lalsanglien ka sawn. Ṭan tum che ka sang ti. Lalsanglien a hla sak lai a mi i dit tak kha. Sak pek ka request. A nung request ai po po i lungrila bal chik pe mo na ke le. Pakhat khatin ka hung ti pha pha le lo sak. An her khat khom an ang ma. I ngaizawng nu kha iengtin am i duh hlak, i lungsen pha le, iengtin am i ko hlak? Esther, an tu dan nuhmei duh ri chu ka thiem bek bek naw. I lungsen pha le iengtin am i ko hlak? Tin la, ei lungsen pha le chu chu. A hming in dak hlawm a nih. Lalsanglien le unau in ni am, in van ang te. Oi e, unau kan ni naw tawp. I hnam hming hung hril rawh le nang. Ka hming hril sa in. Poi naw maw. Kei chu Oliver Zairemkung Khawbung. Ama hi Khawbung a na, Lalsanglien chu Inbun a nih. Lalsanglien chu Inbun a nih. An kar a hla deu maw. Lemchang bial kha hung sak pek sien. An ti po po ka lo inchik bawk rawh, nakie le mu ding i thaw le. I ngaizawng nu hming chu i mi hril thei ding am aw? Ka hril thei naw nih. A hril thei naw ding a si ngei te poi naw. Tui a la lien am? Keini hi Haflong tieng pang chu tui lienin a mi phak a ti ngei ti maw. Silchar phai lai chu tui a lien khawp el a. Chun a hma khan hi Haflong le a se vel chu in hai nasa takin ruosur leiin a lo chim a. Amiruokchu tui lien a, in hai harsatna tuok kan um naw. Keini kan harsatna tak chu ruosur leia in chim hi kan el a nih. Tui lienna hmun tak chu Silchar a nih. Oliver, i thiem taluo, big fan from, ka ngaisang che. Bial Sangliana pahnina i ni tak. Bial Sangliana pahnina. Hotupa Chungthlapui le CR Eng hin Ka Lunglaia Thar Nawk Na ti hla kha, please. Ana kela a mu ni na sak ding. Okay, so. Vawiin chu ka comment dawk thei naw, network problem a nih, ka hriet ta lo. Ei hung lut ta hrim hrim, ei hung comment nawk te te fa. Oh. Hmar Vlog hi tarik 10. Ei hmaia tarik 10 July khin a birthday ding a na, a wish nuomtuhai ta dingin video clip siema wish thei a nih. Video clip i siem dan ding chu landscape in siem, landscape in video in i wish ding a nih. Landscape in video lang i ta. A fel hle a nih, wish nuom a nih, lo wish thei a nih. Chun ama hi, ei lo hriet ka rawp a, eini Hmar mi ni lo, amiruokchu eini ṭawng hmanga vlog hai a hung thaw hi ngaisang um hle a. Chu ding chun ei hlutsak rawp kha poimaw a, ṭul bek bek a nih. Chu video chu Hmar Vlog a birthday wish nuom a ni chun landscape video in siem i ta, 30 seconds sunga zo tum ngei ding a nih ti chu ei lo suklang ding a nih. Ka hla request a mi sak pek leiin ka lawm taluo. I rawl hi a special khawp el, i thiem taluo. Ka lawm e. A ngai an hoi thei e, hotupa. Nangma ma hoi fel e. A fel lei khawm an na. Ma. Ka lawm, ka lawm hrim hrim hi. Ei la sak thiem hai, ei hung tirhil tang khan. Hma tieng pei khawm ei la hung var tawk tum pei ding a na. Chun nangni khawm in hriet a um chun contact number le an hming hai mi hung pe hlak la. Ei hung thaw pei ding a nih. Ei Hmar hla sak thiem hai ei hung chawisang tak tak ding a nih. Chu ding chun nang le kei ei ṭhang a poimaw a nih. Ei inthuruol a, hma ei lak a poimaw a nih. I ngaizawng nu a hming hriet nuom um ngei. Nakie khan zawna um ta chu, ngaizawng hming tak chu hril harsa ei ti vawng a ni maw. Ei hriet thiem ding ni sien la, khawlam ngaizawng. Khawlai veng am ti a chu, ngaizawng nu chu khawlai veng am. Khawlam ngaizawng a nei. A ngaizawng nu chu khawlai veng am ti question a ni sa. Inzak, wai chu hril ding si chu inzak um tawp. In ngaithiemna ka poimaw ni hang ti la, skip el ding. Tenu Vaiphei hi ka text message an suk a, a pui. Lalṭhalien Vaiphei. Tenu Vaiphei in ka text message an suk out naw. Ana ka skip nawk a tia, ka lo skip suk a chu. An hriet thiem ding a, hotupa lungsiet takin. Hmangaina kum. I hriet hlak maw hang en ta. Aw, ka hriet, ka u nu ni kha. Khawbung hai naw mani. Hmangaina kum mum maw. Hmangaina kum mum. An ding. Aw. Hi a hung request a ni a. Lo hung kha te Oliver Bai ka hung hman si aw, a ṭha, a ṭha. Nakie ta hla tam te a naw le ngaizawng nu le voi khat bek in lungsen pha le. Nang in am ama in a bik naw. Chang i nei ve ve hlak am hotupa a mi hril thei ding am aw. A muk thei ni question. Normal a dang pek la. Oh. Keiin ka bik hmasa hlak a nih. Keiin ka bik hmasa hlak a nih. Hotupa Bilal Sanglien inbuol le an inpuo i ti ve a. Oh. An inpuona chin khawm um tho maw. A ngaizawng nu hming a hril nuom naw khawma an veng hming bek hril pek rawh se. An veng hming bek ti. Ngaizawng nu hi. Tu takin chu Muolhoi nel ka um, ei umna hi. Ei umna sung hi. Sa, sa. La tu na ke ta na tlangai kha murin chang khat, chang khat, naw le chang hni chen sak dingin hun ei pek naw se. A hla thlang kha ka hriet zo zai ta naw a chu. Zani zan khan Sui Lungruol le Lenglai Ni ti hla kha. Chu chu mi sak pek rawh ti a, ka lo sak pek ta. Sui lungruol le. Sui lungruol le lenglai ni, a dawn sam ni naw, ngai lai a hung zuol e. Ka chan tawk kan mang a, ram a leng chu in. Hring khawvela tu rem lova leng dingin aw, a ngai lungdi sen si, mi hung dawnpui ve si. Lam mang a lai. Ngil lo mi u lungdi, i sai lai in vai reng chu. Tawng changin sul hung hai, a nge lunglai a, chung sawr hleng hnuoia ka tawng rawm ti la, kar lam mang a hla si. Kha ka ni ta. Tuin ka la sak pei ding maw? Hun phawt raw se maw, vawizana ding chun. Hotupa, i artist ieng hnam am a ni, hnam hi Khawbung a ni. Le tuin darkar 1 le minute 9 hun ei lo hmang ta. Comment khawm lo um pei a chu. Vawizana thlirtuhai, hieng chena tawp chen thlirtuhai, in renga chunga lawmthu ei hang hril a. Vawizana guest artist dinga ei fiel Oliver Zairempu. A hun lien tep tak kar khawm ni sien la hun a mi pek lawmum ei hang ti a, hma tieng peia thil tum a la tieng panga a rawngbawlna khawm ni sien la, Pathien malsawmna dawnga a hmasawn pei dingin ditsakna insang tak ei hang hlan a. A chun thlirtuhai po po le, vawizana ei guest artist in reng mangṭha tak cheu. Oh, mangṭha seng ro.